א גוטן ערב שבת פרשת א גוטן ערב שבת פרשת שלח. די וואך רעדט זיך וועגן די מעשה פון די מרגלים, ענד דזשאסט סאו ווי נאו, די מרג די ווארט מרגלים שטייט אבער נישט אין די פרשה, און שטייט נישט בכלל אין די תורה וויפיל איך קען וויפיל איך ווייס, סאו איטס אינטערעסטינג טו נאו דעט, טו נאוט. אז דאס נעים מרגלים האבן זיי נישט געהאט אין די אין די חומש, מען רופט זיי מרגלים אין די תנך שטייט ביי יוסף'ס ברידערס און ס'שטייט מרגלים ביי ביי וואטס איט קאלד ביי יהושע בן נון ס'איז געשטעקט שניים אנשים מרגלים, אבער אין די אין די מרגלים פון די פעימאס מרגלים זיי ווערן נישט גערופן בכלל אין די חומש מרגלים, באט וואס ווערן זיי יא גערופן? זיי ווערן גערופן די וואך האנשים. התרים את הארץ אדער מוציאי דיבת הארץ רעה. און די עיקר די עיקר חטא פון די מרגלים ווערט אנגערופן אין די חומש און אין אנדערע פלעצער אין חזל די חטא פון לשון הרע, זיי האבן געזאגט לשון הרע אויף אויף ארץ ישראל, געזאגט אפס כי עז העם, זיי האבן געזאגט די אלע זאכן לא נוכל לעלות. סאו כ'וויל נוצן די אפערטוניטי צו אביסל מסביר זיין די ענין פון לשון הרע, וויאזוי איך קען צוזאמנעמען אפאר טאטס וואס איך האב צו פארשטיין די נושא פון לשון הרע וואס איז ס'איז א זאך וואס מ'פארשטייט נישט, אז מ'קען זאגן אז אסאך לשון הרע ווערט געזאגט אויף די קאנצעפט פון לשון הרע, ס'איז דא אסאך פאלשע פשטים, פאלשע הבנות אין די אין די איידיע פון לשון הרע, ס'איז דא די די כאילו נארישע פרומע פשט אז מ'דארף ס'מיינט אז לשון הרע מיינט אז מ'זאל נישט וויסן וואס טוט זיך, מ'זאל זיין אזוי ווי אביסל. נאאיוו, נישט וויסן, נישט זיך מאכן וויסנדיג פון די מציאות, און אויב איינער פרעגט דיך אינפארמעישן אויף א שידוך זאל מען זאגן פאלשע אינפארמעישן ווייל ס'איז אפשר א שאלה אויף לשון הרע, און זאל יעדער איינער חתונה האבן מיט איינעם וואס זיי פאסט נישט ווייל ס'איז אפשר א איסור לשון הרע פון די מספר. און ס'איז דא די כאילו פארקערטע לשון הרע אויף דעם אז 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 ס'איז עפעס אזא. ס'איז מונע פון אינפארמעישן מ'זאל נישט קענען וויסן די אמת, עפעס א מציאות. אז איך וויל אביסל צונעמען די נושא פון לשון הרע און וויאזוי מען קען עס זעהן אין די אספקלריא פון די פרשה, פון די ענין פון די רעדן לשון הרע אויף ארץ ישראל, וואס וואס האט צו טון, ס'הייסט ס'איז דא נאך א נאך א זאך אויב מ'וויל זאגן די פגם פון די מרגלים וואס איז געווען, קען מען זאגן אז ס'איז געווען לשון הרע, מען קען זאגן נאך א זאך אז ס'איז געווען חסרון אמונה אזוי ווי עס שטייט אין פרשת דברים והדבר הזה אינכם מאמינים בה' אלקיכם. דאס הייסט זיי האבן נישט געהאט זיי האבן נישט געהאט גענוג אמונה אז די אייבערשטער קען זיי נעמען צו ארץ ישראל אדער וויאזוי מען זאגט עס אין מער טיפע מער טיפער און מער מער בעומק מיינט איז עס מקושר ווייל ווייל ארץ ישראל די ארץ איז אליינס די מדת המלכות איז אליינס די שכינה איז אליינס די אמונה דאס הייסט רעדן לשון הרע אויף ארץ ישראל אין אנדערע ווערטער איז געזאגט נישט האבן אמונה און איך וויל אביסל דורך דעם וואס מען גייט אביסל פארשטיין די נושא פון לשון הרע באופן כללי וועט מען קענען פארשטיין וויאזוי ס'ארבעט אין די ציור פון די ענין פון מוציאי דיבת הארץ רעה. איז די ערשטע די ערשטע זאך וואס מען דארף וויסן איז לשון הרע די סוגיא פון לשון הרע האט נישט צו טון מיט אינפארמעישן איז נישט קאנעקטעד צו אינפארמעישן דאס הייסט אינפארמעישן מיין איך תוכן די אינפארמעישן דאס הייסט די לשון הרע די איסור פון רעדן לשון הרע איז נישט צו צו מפיץ זיין אדער מגלה צו זיין אינפארמעישן געוויסע פאקטן געוויסע זאכן וואס זענען די מציאות דאס איז אפשר א שאלה פון אמת אדער שקר אדער ס'איז א אנדערע שאלות וואס קען זיין מקושר צו לשון הרע אבער די ווארט פון לשון הרע איז קיינמאל נישט אז מ'זאל מונע זיין אינפארמעישן און קיינמאל נישט אז ס'איז דא אינפארמעישן וואס איז שלעכט אויב ס'איז אמת איז עס דאך א פאקט דארף מען דאך וויסן עס האט צו טון מיט מוציא שם רע אויב ס'איז פאלש אבער עס איז נישט קיין שאלה פון לשון הרע איז נישט נישט די ווארט פון לשון הרע איז קיינמאל נישט די ווארט פון פון פארציילן אינפארמעישן ס'איז נישט נישט אז מ'זאל נישט וויסן אינפארמעישן נישט אז מ'זאל יא וויסן אינפארמעישן נישט דאס איז די ווארט נישט נישט פון דעם נישט די ווען מ'רעדט פון די סוגיא פון לשון הרע דארף מען וויסן דאס איז נישט קיין נושא פון אינפארמעישן ס'איז א נושא פון לשון הרע פון סיפור לשון הרע דאס הייסט אויב איך וויל עס רופן א ווארט וועגן די נערעטיוו איך וועל זאגן א מינוט וואס די די פראבלעם פון לשון הרע און וואס פארוואס פארוואס ס'איז א זאך וואס וואס על פי רוב פארשטייט מען זעט אין אלע מאמרי חזל וואס זענען מגזם אין די ענין פון לשון הרע אז ס'איז עפעס א רוב מענטשן רוב רוב עולם רוב כאפט נישט די חומר פון דעם ס'הייסט ס'איז עפעס אזא גרינגע זאך איך האב נאר געזאגט אויב ס'וואלט געווען אינפארמעישן אינפארמעישן וואס איז מזיק און נישט נאר געזאגט איז א גרויסע פראבלעם נישט נישט פון דעם רעדט מען נישט ווען מ'זאגט אז לשון הרע איז א קליינע זאך אזוי מיט איין ווארט קען מען חרוב מאכן א וועלט הכל חיים ומות ביד הלשון רעדט זיך עס נישט פון די אינפארמעישן אינפארמעישן איז נישט קיין קליינע זאך בכלל אויב ס'איז א אינפארמעישן וואס איז מזיק און ס'איז אויף א אופן וואס. וואלטסט נישט געדארפט זאגן, וואלטסט נישט געדארפט וויסן, איינער זאגט אויס די סוד פון עפעס א נוקלעאר וועפענס פאר רוסלאנד, איז נישט קיין עובר אויף לשון הרע, דארף מען נישט מזהיר זיין אז דו ווייסט אז מיט דיין איין ווארט קענסטו חרוב מאכן א וועלט, פארשטייט זיך, נישט דאס איז די ווארט פון לשון הרע, עס הייסט נישט, נישט, נישט די רע פון לשון הרע איז, איז, איז תלוי אין די רע פון געוויסע אינפארמעישן, נישט די, נישט ווען מען דארף יא רעדן, אמאל די אינפארמעישן וואס מען דארף יא וויסן, איז נישט קיין לשון הרע, ווייל די ווארט פון לשון הרע איז נישט דאס, די ווארט פון לשון הרע איז א גאנץ אנדערע זאך. די ווארט פון לשון הרע איז אזוי ווי מען קען זען, איז די, מען קען עס רופן די ווארט פון נערעטיוו אויב איך וויל עס רופן א ענגלישע פענסי ווארט. אבער מער עס צו נעמען אויף קליין געלט מיינט עס אזוי, יעדע, יעדע, יעדע דזשאדזשמענט, יעדע קשר וואס אונז האבן מיט א מענטש, יעדע דזשאדזשמענט וואס אונז האבן אויף א מענטש אדער אויף א לאנד אדער אויף א זאך, עס גיבט נישט, ס'איז נישט קיינמאל נישט געבויט אויף איין, אויף וואן פלאס וואן, אה, יענער האט געטון אזוי, ממילא האלט איך, האלט איך נישט פון אים, איז ער א שייגעץ, יענער איז אזוי, בין איך נישט זיין פרענד, יענער איז, האב איך געטון א גוטע זאך בין איך יא זיין פרענד, ס'גייט קיין, ס'איז קיינמאל נישט אזוי וואן טו וואן, ס'איז קיינמאל נישט פשוט ווי אזוי מענטשן האבן פיקטשערס, ווי אזוי מענטשן האבן דזשאדזשמענטס, ווי אזוי מענטשן האבן קאנעקשאנס מיט אנדערע מענטשן. אלעמאל איז עס געבויט אויף אן א שיעור פרטים, אויף אן א שיעור וועריעבלס, אויף אן א שיעור אנדערע חלקים. איך קען זיך מיט איינעם שוין פאר צוואנציג יאר, איך האב שוין גערעדט מיט אים 5000 מאל, און פון די אלע זאכן איז מיך צוזאמגענומען א פיקטשער אז ער איז א גוטער מענטש, אים קען מען טראסטן, ער איז א ער איז א וואוילער מענטש, ער איז א מענטש וואס איך קוק ארויף צו אים, ער איז א מענטש וואס איך האב דרך ארץ פאר אים, ער איז א מענטש וואס איך וואס איך ריספעקט. און יעצט איך, אלעמאל איז דא, אלעמאל איז דא עפעס זאכן וואס מ'וואלט געקענט גורם זיין חוסר ריספעקט, ס'נישט דא אזא, ס'נישט דא קיין שלימות, קיין שלימות, שלימות מוחלטת איז נישט דא חוץ פון אין סוף. און אלעמאל איז דא עפעס א ער האט א חסרון, אלעמאל איז דא עפעס א עפעס אנדערע וועריעבלס, אנדערע חלקים, וואס ווען מ'וואלט זיי אריינגעלייגט וואלט מען געמאכט א וואן טו וואן פון זיי, וואלט אויסגעקומען אז יענער איז א רשע, יענער איז א שייגעץ, יענעם דארף מען פיינט האבן, יענער איז א משוגענער. נאר וואס, מיין דזשאדזשמענט, מיין, ס'איז א סאבדזשעקטיוו זאך אלעמאל, ס'איז אביסל סאבדזשעקטיוו, ס'איז אביסל, ס'טוט אין מיין קאפ, ס'איז נישט אזוי שטארק אין די מציאות פון יענעם, ס'הייסט, איך, מיך, איך קוק אן דעם מענטש, איך קוק אים אן מיט א עין טובה, איך קוק אים אן מיט א גוטע בליק, באופן כללי קוק איך אים אן, באופן כללי זע איך, זע איך אים גוט, זע איך אים גוט, האב איך, האב איך א גוטע רילעישאנשיפ מיט אים, קוק איך אים אן גוט. יעצט, די זאך וואס לשון הרע טוט, און וואס וואס איך, וואס איך זע בחוש, וואס מען זעט בחוש אז ער טוט עס, און, און די ווארט פון די גאנצע ווארט פון דעם איז, אז איך קען, מען קען מיט איין ווארט, דאס דא, דא איז די, דא איז די איידעלע זאך וואס, וואס מען רעדט אלעמאל אז לשון הרע איז א קליינע זאך וואס קען מאכן א גאנצע טויש, איך קען מיט איין ווארט, אדער אפילו מיט א ווייניגער ווי א ווארט, קען איך פשוט מאכן אז אוי, זאלסט האבן, טוישן א גאנצע בליק, עס איז נישט געקומען קיין שום נייע אינפארמעישן, די, די, דאס וואס יענער האט געזאגט, דאס וואס יענער האט דיך געזאגט האסטו שוין געוואוסט פארדעם, דאס וואס יענער, אלעס האסטו שוין געוואוסט פארדעם. די מעלות האסטו שוין געוואוסט פארדעם, די חסרונות האסטו שוין געוואוסט פארדעם. אבער יעצט איינער גיבט עפעס אזא זאג, און ער גיבט דיך א גאנץ אנדערע פיקטשער, סאו ביז יעצט האסטו געמיינט יענער איז א וואוילע אינגערמאן, אמאל האט ער א חסרון, ער ווערט בכעס, איך ווייס וואס, אמאל האט ער, אמאל געשעט, אקעי, באט מען קוקט אויף די גאנצע פיקטשער, איך קען אים, איך קען אים, א מענטש וואס איך טראסט, א מענטש וואס איך. ער איז אויף מיין גוטע זייט. אקעי, ער איז אמאל, דאס איז חלק פון זיין מתוך שבחו בא לידי גנותו, ער איז א שטיקל כעסן. יעצט קומט א צווייטער און ער האט א גאנץ אנדערע פיקטשער, ער קוקט אויף דעם פון א צווייטע זייט, ער זאגט אה יענער, עך, סתם א כעסן. און דאס וואס ער זאגט אזוי, מיטאמאל האב איך געקוקט, ווייסט, עס קען דאך זיין אז דאס פשט איז א גוטע פשט, ס'איז אנדערש די פשט פון די שלעכטע פשט וואס יענער זאגט אויף אים, ס'איז א שטיקל פשט אויך. נישט איך, איך קען מער איבערדרייען די גאנצע פיקטשער, אינסטעד פון מיין פיקטשער איז א וואוילע אינגערמאן, א שטיקל תלמיד חכם, האט אויך עפעס א חסרון, מ'קען עס אריינפיטן ערגעץ, קוק איך אה יענער איז סתם א שלעכטער, סתם א עגאאיסט, אלעס טוט ער, אלעס וואס ער טוט טוט ער פאר זיך, אה און דאס וואס ער לערנט, דאס וואס איז דא, די מעלות וואס מ'האט גערעדט, מ'קען עס אויך פארקערט, מ'קען עס, עס, ער טוט עס נאר פאר זיך, ער וויל נאר זיין, ער וויל נאר אז ער האלט זיך גרעסער פון מיך, ער לערנט אויך מער פון מיך. סאו דער דער בעל לשון הרע, דער וואס האט אים געזאגט עפעס א קרומע ווארט, דער וואס האט געמאכט עפעס אזא, אה יענער סתם. ער האט נישט געזאגט גארנישט קיין שום חידושים, ווען ס'זאל זיין חידושים דארף מען דן זיין עקסטער צו די חידושים זענען ריכטיג אדער נישט, אבער וואס ער האט געטון איז געטוישט די געטוישט די מעשה, געטוישט די נערעטיוו, ער האט געטוישט מיט ביז פון דעם וואס איך האב אנגעקוקט יענער אלס גאנץ א לייטישער מענטש האט עפעס א, און מיטאמאל קוק איך אים אן גאנץ פארקערט, און מ'קען זען אן א שיעור מעשות ווער ס'קוקט יעדע יעדע מאל וואס וואס ס'ווערט נתפרסם א דזשאדזשמענט, אה יענער איז א מנוול, יענער איז א מוכה שחין, יענער איז א שייגעץ. יענער איז א גנב, אלעמאל, כמעט אלעמאל, אמאל איז דא אינפארמעישן, אביסל אינפארמעישן, אבער כמעט אלעמאל די עצם דזשאדזשמענט אויף די מענטש, כמעט נישט, בערך לפי ערך די גאנצע מענטש, וויפיל אינפארמעישן מען ווייסט פאר די גאנצע מענטש, דארף נישט טוישן די כדי ביסל אינפארמעישן, אקעי מען האט צוגעלייגט נאך איין עוולה וואס ער האט געטון, אדער נאך איין גוטע זאך וואס ער האט געטון, דארף עס דארף נישט בעצם, טוישט נישט בעצם אזוי שטארק אויף די אינפארמעישן ווייז די מענטש, מען האט אלעמאל געוואוסט אז א מענטש א שטיקל גנב אדער האט זיך אזא חסרון האט אזא ענין. אבער ווען מ'האט געשריבן א גרויסע א גרויסע קעפל אין צייטונג, געכאפט די גנב, דער איז דער גרויסער גנב, דער איז א מנוול. מיטאמאל האט מען געטוישט די פיקטשער פון די מענטש, מיט ביז יעצט איז ער געווען א מענטש וואס האט זיך זיינע אלע מעלות און זיינע אלע פאוערס, און אקעי, אמאל איז דאך זיינע חברים, אדער ווער ס'ווייסט ווייסט אז ער האט א חסרון אויך. יעצט איז געווארן ער איז דער דער הויפט מנוול פון די פון שטאט, און אלעס אלעס ווערט אריינגעטייטשט יעצט מיטאמאל אין איין סעקונד קען מען טוישן די גאנצע פשט, די גאנצע פשט וואס מענטשן זאגן אויף אנדערע מענטשן קען מען טוישן אין איין סעקונד מיט לשון הרע, און דאס דאס איז די די עיקר ווארט, די עיקר ווארט פון איסור לשון הרע, וועגן דעם איז עס נוגע צו אמונה ווען מען רעדט פון די מרגלים אז זיי האבן נישט געהאט גענוג אמונה. יעצט ווען מען רעדט פון אמונה, וואס איז אמונה? א מענטש גלייבט אין די אייבערשטער אדער ער גלייבט אין אידישקייט באופן כללי אדער ער גלייבט אין וואטעווער ווארלד וויו ער האט באופן כללי. ס'איז קיינמאל נישט א זאך וואס אה ער האט געמאכט math און געמאכט פראוס, פראוס פאר אידישקייט, קאנס פאר אידישקייט, געמאכט א ליסט, ס'איז געווען זיבן סיבות פארוואס עס זאל זיין א איד, זיבן, זעקס סיבות פארוואס עס זאל זיין א גוי, אקעי, געווארן א גוי, יעצט האט מען צוגעלייגט נאך א סיבה צו זיין א גוי, איז דאך זיבן נאך זיבן ווייסט ער נישט, אדער שוין אכט, סאו יעצט ווערט ער אויס, ס'גייט קיינמאל נישט אזוי, ס'איז דא בערך 17,000 סיבות פארוואס ער איז אזוי, און באופן כללי איז עס אביסל א סובדזשעקטיוו דזשאדזשמענט, ער קוקט אויס די פיקטשער, אקעי, ס'איז דא טאקע די קשיא, ס'איז דא טאקע די פראבלעם. ס'דא אין ארץ ישראל איז א געוואלדיגע לאנד אבער ס'דאך טאקע דא די עמלקי דא און די כנעני דארט האט זיך א עצה געבן שוין אבער זיין פיקטשער איז גוט ס'איז אזוי ווי חלב ודבש אבער ס'דא ס'דא פארשידענע זאכן אין די זייט מ'קען זיך א עצה געבן אבער די די ווען די וועג וויאזוי מענטשן פארלירן טראסט אדער פארלירן אמונה איז אלעמאל מיט אזא לשון הרע ס'זאל קומען איינער און זאגט אה. די גאנצע זאך איז שטותים. מיטאמאל ווען מ'האט אים געוויזן די פיקטשער, מ'האט אים געוויזן די אפשען, מ'האט געמאכט כאילו א זאך פון די אפשען אז די גאנצע זאך איז שטותים, די גאנצע די בשנאת השם אותנו, אה די אייבערשטער האט אונז פיינט, וואלט געוואלט געווען בעסער אין מצרים. די גאנצע זאך, די גאנצע זאך איז א סקעם, די גאנצע זאך איז קאראפט. די די זאך פון די גאנצע זאך איז קאראפט איז נישט קיין חידוש, מ'האט מ'האט ביז יעצט געוואוסט אויכעט די פראבלעמען וואס איז דא אין די מדבר און די פראבלעמען וואס איז דא און קיינער האט זיך נישט איינגערעדט אז אין ארץ ישראל וואוינט קיינער נישט, עפעס ליידיג, ס'איז געוואוסט אז ס'איז דא כנענים, ס'איז דא די אלע זאכן. אזוי האט מען דאך זיי געזאגט, לארץ הכנעני. נאר וואס, מען האט זיך, מען האט געהאט א אנדערע פיקטשער, מען האט געהאט א אנדערע, די אנדערע פיקטשער רופט זיך אמונה, דאס רופט זיך בטחון. דער אייבערשטער האט געזאגט מען גייט זען פון מצרים, אוודאי. ס'האט א יעדער איינער געוואוסט אז מצרים איז געווען עפעס מעלות, ס'איז געווען דא, אבער מען האט געקוקט באופן כללי, מצרים איז א שלעכטע פלאץ. אונז גייען צו ארץ ישראל, עס גייט זיין א גוטע פלאץ. און שוין, די מרגלים זענען געקומען, זיי האבן גארנישט מחדש געווען כמעט קיין אינפארמעישן. באט בעיקר האבן זיי געטוישט די פיקטשער, זיי האסט גערעדט לשון הרע ויוציאו דיבת הארץ רעה, זיי האבן געזאגט אה, מען קען אנקוקן די גאנצע זאך פארקערט, מען קען זאגן אז די אייבערשטער האט אונז סתם פיינט, ער האט סתם געמאכט, די גאנצע זאך איז קאראפט, די גאנצע זאך איז, די געבן די אנדערע פיקטשער, דאס איז די, די סוויטש, דאס איז די סוויטש וואס מען רופט לשון הרע, עס איז נישט קיין חקירה, עס איז נישט קיין חידוש פון אינפארמעישן, עס איז א חידוש פון לשון הרע, און פון וועגן דעם איז לשון הרע אלעמאל א זאך וואס עס זעט אויס זייער קליין, וואס איז זייער, עס איז זייער איידל, אמאל מאכט א מענטש נאר א קריץ מיט די אויגן, מיטאמאל כאפסטו אז ס'דא א גאנץ אנדערע פשט אויף אלעס, און ס'איז דא פארקערט לשון טוב, אויב ס'איז דא אויב ס'איז דא פארקערט פון לשון הרע, לשון טוב, איז עס אויך די זעלבע זאך, אז אמאל איז דא עפעס איינער וואס, אדער א זאך וואס דו קוקסט עס אן און דו ווייסט די מעלות און די חסרונות, אבער דו קוקסט עס אן, דאס איז נישט גוט, דאס איז קאראפט, איינער ווייזט דיך, אה, ס'איז דא א וועג אנצוקוקן, וואס פארקערט, וואס איז א גוטע זאך. און מיטאמאל האט זיך געטוישט די גאנצע בליק, און יהושע און כלב ווען זיי האבן גע. ווען זיי האבן געטוהן זייערע זאכן און געטרייט צוריק צו דרייען די רעדל און זאגן ניין, האט אויך נישט געלייגט קיין נייע אינפארמעישן, געזאגט ויעש כל העם, וואס האט ער געזאגט? גארנישט, וואס האט יהושע געזאגט? עפעס צוגעלייגט עפעס א נייע חידוש מ'האט נישט געוואוסט פריער, ס'נישט קיין שאלה פון אינפארמעישן, ער האט געזאגט אה, מ'קען יא, ווייסט וואס איך האב א אנדערע פיקטשער, און מיטאמאל איז דא א אנדערע פשט, ס'דא א פשט פון יהושע וכלב אז מ'קען יא, און דאס איז די גאנצע, די גאנצע נושא פון לשון הרע איז אלעמאל אויף די פשט, וואס מ'איז דא אלעמאל, דורך אלע פאקטן זאגן אונז עפעס א פשט אויף די גאנצע זאך, א פשט אויף די מענטש, אדער א פשט אויף די לאנד, אדער א פשט אויף די תורה, א פשט אויף די אמונה. און דאס איז אזוי ווי א זאך וואס דאס קען מען רופן אמונה, דאס קען מען רופן מאמינים בהשם אלקיכם. נישט עפעס א חשבון, ס'נישט עפעס א ליסט פון זאכן וואס איז אויסגעקומען מיט פאקטן. ס'איז א, ס'איז א געוויסע פיקטשער, א געוויסע דזשאדזשמענט וואס איז סאבדזשעקטיוו. א געוויסע פשט וואס עס זאגט א נערעטיוו וואס עס האט אויף די גאנצע זאך. און לשון הרע טוישט די נערעטיוו, דאס איז לשון הרע, לשון טוב אדער סיפור, סיפור יציאת מצרים, וואס מ'האט גערעדט, מיינט אז מען דארף האבן די נערעטיוו וואס איז אויף די, אויף די גוטע זייט. איז דאס איז די ערשטע. די ערשטע כלל, די ערשטע פשט פון לשון הרע דאס איז נישט קיין אינפארמעישן נאר ס'מיינט טוישן די נערעטיוו און און די אמונה אלעס ארבעט אזוי אז נאך די נאך אלע פאקטן איז אלעמאל דא עפעס אזא מין זאך וואס מ'קען רופן די לשון וואס מ'קען רופן די סיפור וואס דאס דאס טוישט זיך און ס'איז זייער שווער צו ווען מ'פרעגט אסאך מאל א מענטש וויאזוי האט ער באקומען אמונה אדער וויאזוי האט ער פארלוירן זיין אמונה און ער קען זאגן אה כ'האב געהאט אזא קשיא און אזא קשיא. וואס איז אלעמאל קלאר אז נישט די קשיא איז נישט די חשבונות האבן געטוישט עפעס איז ערגעץ סאמטיים סאמהאו איז עפעס ערגעץ געשען. עס האט באקומען א אנדערע פיקטשער, געכאפט אז מיטאמאל מ'קען מ'קען זעהן די גאנצע זאך אזוי, מ'קען דזשאדזשן די גאנצע זאך אין א אנדערע, מ'קען מ'קען זאגן אז ס'איז יא גוט, מ'קען זאגן אז ס'איז נישט גוט, מ'קען זאגן אז ס'איז קאראפט, מ'קען זאגן אז ס'איז געוואלדיג, די פאקטן, יעדער איינער ווייסט מער ווייניגער אלע פאקטן, די גוטע פאקטן, די שלעכטע פאקטן, אבער די די זאך וואס טוישט, די זאך וואס טוישט א מענטש פון איין אמונה צו א צווייטע אמונה איז אלעמאל א לשון הרע קיינד זאך, און וועגן דעם איז דארף מען זיין זייער נזהר, איך מיין ס'איז נישט מעגליך אמת'דיג אינגאנצן נזהר זיין, וועגן דעם זאגן חזל. קיינער נישט נזהר פון לשון הרע אפילו אבק לשון הרע ס'איז אלעמאל דא. קלייניקייטן וואס סאם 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 סאדענלי אה יענער האט אלעמאל א פייער אה ער איז א בעל תאווה אה ניין ער איז א מכניס אורח און עס איז די פאקטן זענען די זעלבע אבער מיטאמאל האסט געמאכט עפעס אזוי מיט די אויגן אה יענער איז סתם מיט אן אנדערע וועג יענער איז אה איז א איז א זאך וואס מ'דארף מכבד זיין. דאס איז די ערשטע יסוד פון לשון הרע וואס איך וויל זאגן. צווייטע זאך פון לשון הרע האט צו טון מיט די ענין פון הולך דיבה הולך רכיל מגלה סוד אדער יא רכילות. און די די ווארט דא איז אז ווייטער נישט קיין נושא פון אינפארמעישן אבער די ווארט איז אז נישט אלעס אזוי ווי אזוי ווי די ווארט מוציאי דיבת הארץ הייסט דא עס ארויסגענומען פון די פלאץ די דיבת הארץ וואס איז א די די ווארט פון די הארץ דארף בלייבן ס'האט א פלאץ ווי ס'באלאנגט ס'האט א פלאץ ווי ס'באלאנגט אבער מ'דארף נישט ארויסנעמען מ'דארף נישט ארויסנעמען זאכן פון זייער פלאץ. און וואס ס'מיינט באופן כללי בנ ו אזוי ווי די חז ל זאגט אז רכילות מיינט ער זאגט פאר יענעם וואס ער זאגט פאר לוי וואס שמעון האט געזאגט אויף אים. הייסט ווען איך האב צוויי מענטשן איך האב א חבר איך האב עפעס א קשר מיט איינעם איך פיר מיט אים א ביזנעס אקעי איך רעד מיט אים און ער קומט אריין אינדערפרי און ער פירט זיך אויף זייער שיין מיטאמאל קומט מיין חבר ער זאגט ווייסט יענער אונטער דיין רוקן און ווען דו זעסט נישט האקט ער אויף דיר האלט ער אז ביסט א גנב האלט ער ביסט א שייגעץ. דאס איז אינפארמעישן, ס'איז א גוטע אינפארמעישן, אמאל דארף מען עס וויסן די אינפארמעישן. אבער ווער זאגט פארוואס ווער האט דיך געבעטן אריינצוברענגען די די אינפארמעישן צווישן מיך און אים? עס איז דאך דא א סיבה פארוואס ער זאגט פאר דיך און ער זאגט עס נישט פאר מיך, ווייל איך וויל אים האלטן א גוטע קשר, יא? סאו עפעס, ער ווייסט, איך ווייס אז ער האלט עפעס טענות אויף מיך, ס'איז נישט קיין חידוש, כ'האב נישט געוואוסט, האסט מיך נישט מחדש געווען דאס, און ער ווייסט אויך, און אפשר אפשר האט ער א שיינע וועג וויאזוי ער זאגט מיך עס ווען ער דארף, אדער ווען ער קען וועט ער מיך עס זאגן. אבער דא איז דא א פלאץ וואס ס'ארבעט גוט, אונזער שותפות, אונזער ביזנעס וואס איך האב, איך מיין שותפות וואס איך האב מיט אים, אדער מיין קשר וואס איך האב מיט מיין ווייב, אדער מיט אים, ס'ארבעט גוט, ס'איז געבויט אויף, נישט געבויט אויף א שקר, ס'איז געבויט אויף דאס וואס ווערטער, וואס זאכן, אדער ידיעות האבן, האבן זיך א פלאץ, ס'הייסט, די פלאץ פאר זיין טענה, פאר מיין, פאר מיין שותפ'ס טענות אויף מיך, איז, איז טאקע ביי דיך, ער האט עס געזאגט פאר דיך, ער האט עס געדארפט אויסרעדן פאר דיך, אז ער האט א פראבלעם מיט מיך, ער איז דיך שואל עצה אפשר, אדער וואטעווער איט שוד בי, אדער סתם האקט אויף מיך, אבער ווען ער קומט אריין אין אין מיין צו אונז אין געשעפט און ער רעדט שיין צו מיך, וויל ער דיך, ער זאגט ער זיך, אין אנדערע ווערטער ער זאגט, קום, קום לאמיר דא אוועקלייגן די טענות וואס איך האב געזאגט פאר יענעם, ער זאגט פאר זיך אליינס, לאמיר זיך אוועקלייגן די טענות וואס איך האב געזאגט, וואס איך האב אויף מיין שותף, דאס האב איך געזאגט טאקע פאר מיין חבר נעכטן ביינאכט אין די אין די באר, אבער דא אינדערפרי גייט מען, יעצט גייט מען, יעצט גייט מען ארבעטן צוזאמען, און דו טיפש, דו לוי, דו מיינ, דו ביסט א, ביסט, פארשטייסט נישט די זאך פון וואס הייסט, וואס הייסט נאמרה רוח מכסה דבר, דו מיינסט אז אלעס, אלע סודות דארף מען מגלה זיין, אלע אינפארמעישן וואס ליגט אין די באר דארף אויך אריינקומען אין די ביזנעס, ס'דארף נישט. און ער וויל נישט, יענער, יענער וואס האט געטענה'ט, ווען ער וואלט געוואלט מאכן די פייט, וואלט ער מיך געקענט זאגן אליינס צו מאכן א פייט, דארפסט נישט צו העלפן, ער קען אליינס זייער גוט, ער זאגט פאר דיך, ווייל די אינפארמעישן, די, די, די לשון, די מעשה באלאנגט, באלאנגט צווישן דיך און אים, ס'באלאנגט נישט צווישן מיך און דיך, ער וויל דווקא אז צווישן זיינע צוויי שותפים זאל זיין, זאל פארן די זאך כסדרו, אן, אן די אינפארמעישן. און די זעלבע זאך אין זייער אסאך מצבים, די, די סקרנות וואס מענטשן האבן, אז ער וויל וויסן, אה, וואס האלט יענער פון מיך? אסאך מאל איז עס א שטות, ווייל אויב יענער יענער שפילט מיט מיך, לאמיר זאגן ער שפילט, איך בין נישט קיין בוחן כליות ולב, איך דארף נישט דא שופט זיין יעדע איינער וואס מיינט ער אמת'דיג, אויב ער שפילט צו מיך מיינט עס צו זאגן, ער זאגט מיך האלא, א גוטן ר' יצחק, קום זיך פירן מענטשליך, איך גיי זיך יעצט פירן מענטשליך מיט דיך, איי די אמת האלט ער נישט אז איך בין אזא מענטש, ער קומט און האלט איך בין א משוגענער, אקעי וואס גייט מיך אן, אבער דא וויל ער נישט, אין די רילעישאנשיפ, אין די פלאץ. וויל ער זיך פירן מענטשליך, וויל ער וויל ער דווקא זיך יא פירן אן די לשון הרע וואס ער זאגט אויף מיך און ערגעץ צו איינעם אנדערש. און דער דער הולך רכיל וואס ער וויל ער וויל נעבעך ער וויל מאכן ער וויל מכבה זיין די וועלט, דער גרויסער חכם, ער גייט ער גייט אויסמאכן אויס סוד, יעדער איינער גייט זאל וויסן אלעס, אבער ס'גייט נישט אזוי. דאס איז דא א גוטע סיבה פארוואס פארוואס געוויסע זאכן באלאנגען אין געוויסע פלעצער און געוויסע זאכן באלאנגען נישט אין אנדערע פלעצער. און דאס איז באופן כללי די קאנצעפט פון מוציאי דיבת הארץ. אויב מען וויל צוריק גיין אביסל צו די מרגלים וואס נישט אינגאנצן שטימט נישט אינגאנצן מיט די חלק אבער ס'איז א אמת'דיגע יסוד פון רכילות וואס מען דארף וויסן איז אז די אלע די אלע אינפארמעישן די אלע ענינים די נהיה בינינו כחגבים ס'געבן וועג ס'איז א גוטע ס'איז א גוטע פראפ ס'איז א ענין ס'איז אמת ס'איז די וואס איז געווען חגבים ס'איז קיין חי ביי זיי האבן אונז געקוקט ווי חגבים און זיך אליינס געקוקט ווי חגבים שמועסט זיך צווישן זיך ביי דעם ענק מרגלים מאכט א אסיפה מאכט א פארברענגען רעדט וועגן דעם ווי זיי האבן געפילט האבן געפילט אז נעבעך אזוי ווי חגבים לאמיר זיך מחזק זיין זיך פילן נישט ווי חגבים זייער שיין אבער פארוואס איז עס מיין ביזנעס נישט ס'איז נישט מיין ביזנעס צו וויסן גאנץ כלל ישראל דארף נישט וויסן פון דיין פראבלעם אז דו האסט זיך געפילט ווי א חגב ס'איז זייער א שיינע אינפארמעישן ס'האט א פלאץ אבער דו ביסט נישט דארפסט קיינער האט דיך נישט געבעטן עס מוציא זיין דיבה קיינער האט דיך נישט געבעטן עס ארויסנעמען די סוד פון די פלאץ ווי ס'באלאנגט צו א אנדערע פלאץ און ווען דו ברענגסט ארויס מאכסטו נאר דו מאכסט נאר שאדן ווייל יעצט יעצט יעדע איינער גייט דארף האבן אביסל פון דיין פילינג פון חגבים ס'איז נישט ס'איז נישט נוגע צו זיי ס'איז נישט נוגע דא זיי ווילן דווקא וויסן. עפעס וואס זיי קענען עפעס טון מיט דעם למעשה, עפעס ווי זיי קענען יא גיין מיט דעם צו ארץ ישראל, עפעס וואס זיי קענען פארשטיין ווי אזוי צו גיין, אדער אזוי ווי די פשוט'ע פשט פון מרגלים דארפן וויסן וועלכע שטאט איינצונעמען קודם, נאכדעם זאג זיי אינפארמעישן וואס איז נוצליך פאר זיי, פארוואס זאגסטו זיי דיינע פסיכאלאגישע פראבלעמען אז ביסט געווען ווי א חגב, ס'האט זיך קיינער נישט אינטערעסירט, און יעצט מיינט ער אז די חגב איז א פראבלעם פון ארץ ישראל, ס'איז האסט געלייגט האסט עס ארויפגעלייגט אין א צווייטע פלאץ, דאס איז דאס איז א צווייטע זאך לשון הרע אז אז אזוי ווי א ענין פון רכילות אז ס'איז דא אזא מין זאך ווי סודות און ס'מיינט נישט אז די אינפארמעישן רוב א רוב מאל האט יענער שוין געוואוסט פריער די אדער האט חושד געווען לפחות אז אז יענער האלט נישט פון אים אבער אז ער האט יענעם נישט געזאגט אפן איז מסתם איז דא א סיבה פאר דאס מ'מוז עס נישט מ'מוז עס נישט אלעמאל ארויסברענגען אין פאבליק נישט אלעס מוז זיין מוז זיין אפן דאס איז די צווייטע זאך. א דריטע זאך איז דא וואס איז מער א איידעלע זאך וואס האט צו טון מער אויב מען וויל אריין קריכן, עס איז א וועג אריין צו גיין אביסל מער אין די עומק און די יסוד פון די פרשה, איז די ענין פון גלייבן לשון הרע, איך גיי לייגן דארט פאר דעם די כותרת פון די סאבדזשעקט פון גלייבן לשון הרע, וואס איז אויך א זייער זייער א שווערע ענין ווייל ס'איז דאך דא אזא מין אזא מין הלכה אז מען דארף נישט מקבל זיין לשון הרע, מען טאר נישט גלייבן לשון הרע, און ס'איז דאך אזא מין הלכתא משיחא דאס. א מענטש קען עפעס מחליט זיין צו זאל גלייבן, ער האט אים געזאגט, גלייבט ער נישט, גלייבט אמאל גלייבט ער נישט, אמאל גלייבט ער יא. קיינער קיינער קוקט נישט עפעס אמת'דיג אריין אין חפץ חיים אדער אין שולחן ערוך צו זען צו ער זאל גלייבן דאס וואס זיין חבר האט אים געזאגט. דאס איז א א זאך וואס מען דארף פארשטיין וואס וואס איז די וואס דאס דארף צו זיין בכלל און וויאזוי עס וואס עס ווייזט אונז אויף די אופן כללי אויף די גאנצע זאך. איז וואס וואס איך וויל וואס מען דארף פארשטיין איז אזוי. א מענטש'ס דעת, א מענטש'ס מיינד, איז אזא מין זאך, ס'איז זיין מיינד. און ס'איז דא, ס'איז דא א טיר צו זיין מיינד, ס'איז דא אזוי ווי א חומה, ס'איז דא אזוי ווי א וואנט ארום א מענטש'ס מיינד, ס'איז נישט הפקר, א מענטש'ס מיינד איז נישט קיין שדה, ס'איז נישט קיין קרבנות, ס'באלאנגט נישט פאר די גאנצע, נישט יעדער איינער וואס וויל קען דארט אריינגיין, על כל פנים ס'דארף אזוי זיין. עס איז דא א, ס'איז דא א חומה ארום א. מענטש'ס וואנט, ס'דא א טיר, ס'דא א וועג וויאזוי מ'גייט אריין, ס'דא א וועג וויאזוי מ'קלאפט שיינערהייט און מ'בעט, קען איך דיך אריינלייגן, אבער א מענטש, למשל, איינער וויל דיך משכנע זיין שיינערהייט, ער וויל דיך מסביר זיין עפעס א ענין, איז דא א שיינע וועג וויאזוי ער גייט אריין אין דיין היכל, אין דיין, אין דיין פאלאץ וואס הייסט דיין מיינד, וואס הייסט דיין דעת, וואס הייסט דיין שכל, בעט שיין רבי איד איך וויל דיך עפעס זאגן, דאס הייסט איך קלאפ, אזוי ווי אין די משל איך קלאפ שיינערהייט אויף די טיר, איך זאג פליז לאז מיך אריין, איך וויל דיך אזוי פארציילן אזוי און אזוי, דאס איז מענטשליך, נאכדעם איז דא איינער וואס ער קומט מיט א גאן און ער שיסט אויס די טיר און ער פאמפט זיך אריין אין דיין, אין דיין מיינד. און האסט נישט וואס צו טון, האסט נישט קיין ברירה, ער האט דיך אווערפאוערד, יעצט מוזטו אים גלייבן. דאס דאס איז פשוט נישט שיין, דאס איז פשוט ס'איז פשוט נישט מענטשליך. און סאמטיימס איז דא עפעס א מענטש א רבי אדער א גורו אדער איך ווייס וואס, ער וויל זייער שטארק אריינגיין אין מענטשן'ס מיינד, און ער נוצט גרויסע ארטילערי, גרויסע גאנס, ער מאכט אויף אלע טירן, ער זאגט דו ביסט א שייגעץ, ער האט פארשידענע וועגן וויאזוי צו מאניפולעיטן מענטשן, וויאזוי צו צוברעכן די טיר, צוברעכן בכלל די חומה וואס איז דא צווישן זיין מיינד און יענעמ'ס מיינד, און ער טאנצט דארט אריין און ער איז זיך משתלט אויף די גאנצע זאך, ער זאגט דיך וואס צו טראכטן, ער זאגט דיך וויאזוי צו טון. אדער א טעלעוויזשן, ער מאכט א גרויסע רויטע ליין, אה, עס איז פלעשינג, ברעיקינג ניוז, יעצט, וואס איז דאס ברעיקינג ניוז, יעצט מאך, מאך אויף דיין טיר, מאך אויף דיין מיינד, און לאז מיך אריינלייגן דארט די גאנצע ניוז וואס איך וויל. ווערט דאך געהיי, ווערט דאך, אפשר בין איך נישט אינטערעסירט אין דיין ברעיקינג ניוז. דאס איז א שטיקל א חוצפה, דאס איז א שטיקל נישט מענטשליך, אז אז איינער קריכט זיך אזוי אריין אין א צווייטן מענטש'ס מח און לייגט דארט אריין זאכן. יעצט, לשון הרע, יעדע אינפארמעישאן וואס איך וויל וויסן וועגן א מענטש, ס'דארף אדורכגיין, א מענטש דארף האבן א, אזוי ווי חזל רופן עס, אז מ'דארף האבן, מ'דארף האבן צו קענען צומאכן די אויער, ס'איז דאך נאר א משל, מ'קען עס מיינט נישט עכט צומאכן די אויער. א מענטש'ס מיינד דארף האבן א טיר, עס דארף האבן א גוטע שומר, עס דארף האבן א גוטע, עס דארף האבן א גוטע שומר וואס וואס איך וויל אריינלאזן, וואס איך וויל גלייבן, וואס איך וויל נישט גלייבן. אזוי אזוי ווי פתי יאמין לכל דבר וערום יבין לאשורי, א פתי, זיין טיר איז מער ווייניגער לעכעריג, וואס מען וויל קען ער גייט אריין, איינער ווער ס'בעט לאזט ער אריין, עס איז נישט קיין מקום משומר, זיין מח איז נישט קיין מקום משומר. און עס איז אויך נישט שיין, עס איז נישט שיין מצידו, און נישט מצידו, עס דארף זיין גבולים, עס דארף זיין, מען דארף קענען. אז דיין פרייוועט, זיין פרייוועט זאך, די אפשר די מערסטע פרייוועט זאך, לאז נישט אריין יעדע איינער, איינער קומט, העלא, איך וויל דיך פארציילן אזוי און אזוי, אקעי איך האב געהערט, אבער האסט געבעטן רשות? האסט האסט געקלאפט אויף די טיר בכלל? האסט דו ווייסט די קאמבינעישאן? דו ווייסט וויאזוי מען גייט אריין? איינער האט דיך אריינגעלאדענט? קיינער האט דיך נישט באלאדענט, קענסט דארפסט נישט אריינגיין. איז ווייטער איז נישט קיין ענין פון אינפארמעישאן, למיחש מיבעי מיינט אז די אינפארמעישאן דארף מען אננעמען, אבער איך זאל יענעם יענעמ'ס דעה, יענעמ'ס לשון הרע אריינלאזן אין מיין מיינד, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין וועג, מען דארף, מען דארף קלאפן שיינערהייט אויף די טיר, מען דארף בעטן, מען דארף מסביר זיין, מען דארף פראוון, מען קען נישט, און דאס מען קען עס רופן בעיסיקלי כח, כח הביקורת, קריטיקעל טינקינג, קריטיקעל טינקינג איז איז די איז די די חומה וואס ליגט ארום א מענטש'ס מח, הייסט קריטיקעל טינקינג אויף ענגליש אויב מען וויל עס רופן אזוי. און און ווען חזל זאגן נישט מקבל זיין לשון הרע מיינען זיי אויף אידיש האב אביסל זיי אביסל קריטיקעל, לאז מאך א מאך א גוטע געיט ארום דיין מח, ארום דיין אמונה, ארום דיין מח דארפסטו האבן א גוטע געיט, נישט אריינלאזן יעדע איינער. און יעצט לשון הרע, לשון הרע ביי דעפענישן איז אזא מין זאך וואס האט נישט ליב, ער האט נישט ליב די געיט, און דעם וועגן דעם איז עס די עיקר פראבלעם, אזוי ווי אזוי ווי חזל זאגן אויף די מרגלים אז זיי האבן געזאגט קודם טובה הארץ מאוד מאוד, פארוואס ווייל אמת שקר שאין כל שקר שאין אמת בתחילתו אינו מתקבל, וואס מיינט דאס? דאס איז א מעניפולעישן, דאס הייסט מעניפולעישן, וואס מיינט מעניפולעישן? אזוי ווי די משל פון די טיר, פון אויב די מיינט דאס א פאלאץ, איז א מענטש'ס שטוב, עס קומט עס קומט א מענטש ער קלאפט קלאפט אויף די טיר, ער זאגט ער האט א גוטע סיבה פארוואס ער קלאפט, און מיטאמאל און און מאכסט אים אויף די טיר, ווייל ביסט דיך געגעבן א גוטע געגעבן א גוטע ריזן, ער זאגט אמת, האסט געגעבן א גוטע ריזן פארוואס זאלסט אראפנעמען עפענען כאילו די כח המעצר די כח הביקורת פון דיין מיינד, יעצט יעצט הערסטו אים אויס. און יעצט האט ער אריינגעשטעקט זיין פיס אין די טיר, יעצט קענסטו עס שוין נישט צוריק מאכן, יעצט שיקט, שיסט ער אריין, מיטאמאל ברענגט ער זיין אלע זיינע חברים וואס זיי בא'גנב'ענען דיך און זיי פארדרייען דיך א קאפ, אלע זיינע חברים טאנצן אריין די טיר ווייל וואס האסט געעפנט פאר אים ברצון, ווייל ער האט דיך געזאגט א ריכטיגע זאך. דאס איז די טריק, דאס איז א בעיסיק טריק פון מעניפולעישאן וואס פיפל יוז אלל די טיים. מ'הייבט אנהייבן גוט, הייבסט אן מיט א מיט א דבר אמת, הייבסט אן מיט א זאך וואס איז א דבר המתקבל, אה די טיר איז אפן, סאו יענער האט יענער האט אביסל אראפגעלאזט זיין גארד. זיין כח הביקורת, זיין קריטיקל טינקינג איז נישט נישט אזוי אקטיוו, יעצט איז זיין מיינד אפען, ס'איז א ספאנדזש, מ'קען אריינלייגן, אה! קען מען אריינשטופן וואס מען קען, וואס א לשון הרע מ'נאר קענען. דאס איז א ריזיגע פגם, דאס איז א גרויסע פגם ווייל ס'איז נישט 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 אזוי שטארק וועגן די תוכן הדברים וואס גייט אריין, נאר וועגן די פשט אוו א פערסאנ'ס מיינד, ס'איז נישט אריין אין יענעמ'ס קאפ און געבעטענהייט, ס'איז נישט שיינערהייט. און ס'איז מצד המקבל, ס'איז ס'איז כמעט אזוי שטארק א עוולה מצד המקבל לשון הרע, אזוי ווי מצד השומע לשון הרע. לאז נישט דיין מח אפן, און און בי בי אוועיר אוו דיס טריקס, פיפל רעטאריק, אלל דיס טריקס, פיפל פלעי דיס טריקס עווערי דעי, און די פאליטישאנס און די נייעס און די אלע רעבעס און יעדער איינער, זיי שפילן די טריק א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט. ער זאגט דיך עפעס וואס ביסט אביסל מסכים, אדער מאכסט אים אויף, דו געסט אים אביסל טראסט, נעמט ער, מיטאמאל, מיטאמאל ווייסטו נישט, האסטו נישט קיין בעט אין דיין אייגענע הויז, ווייל ער האט דיך אריינגעלייגט אין אלע בעטן, ס'איז דא, האט זיך אנגעפילט זיינע תורות איבעראל. מען דארף, מען דארף קענען האבן אביסל, אביסל ביקורת, איך ווייס נישט וואס מען דארף טון פונקטליך צו פרעקטיסן פון נישט צו גלייבן אלעס וואס יענער זאגט, אדער צו זיין אביסל קריטיקל, צו האבן אביסל, נישט אלעס אריינלאזן אין דיין קאפ, און אויך נישט אריינדזשאמפן אין יענעמ'ס קאפ, דאס איז מספר לשון הרע, טאנץ נישט אריין אין יענעמ'ס קאפ, פארצייל אים נישט קיין מעשות וואס ער וויל נישט וויסן, פארצייל אים נישט, טריי אים נישט איבערצונעמען זיין מח, בעט שיינערהייט, קנאק אויף, קלאפ אויף די טיר. ווי א מענטש, און דאס איז די, דאס הייסט קבלת לשון הרע, און דאס איז, איך האב נישט אזויפיל קלאר וויאזוי מען קען עס ארויפלייגן אויף די משל, אויף די פיקטשער פון די מרגלים, אבער מען קען אליינס פארשטיין די ענין פון די חומה און די, וויאזוי מען גייט אריין ארץ ישראל, מען טאר נישט אריינגיין אז מען גייט אריין, וויאזוי זיי גייען אריין כאילו אזוי ווי ספייס, ער שיקט א ספיי אריין אין דיין מח, דאס איז דאס איז כאילו הייסט אז כאילו א פראבלעם, פאר דעם הייסן זיי מרגלים אין חזל, ווייל כאילו נאכדעם וואס עס מען ווייסט אז עס איז נישט גוט, איז זענען זיי סתם א ספיי, אזוי ווי דאס איז אליינס א פראבלעם, עס איז דא עפעס דא ארץ ישראל, עפעס איז דא אזוי ווי א מענטש'ס מיינד, א מענטש'ס אמונה, עס האט מען געזאגט, עס דארף מען נישט שיקן מרגלים דארט, אריינלייגן א דבר אמת, נאכדעם טאנצט ער אריין זיין גאנצע שקר. ס'דארף מען דארף האבן רעספעקט, מ'דארף האבן רעספעקט פאר פאר ארץ ישראל, מ'דארף האבן רעספעקט פאר א מענטש'ס מיינד, נישט נישט אריין טאנצן אליינס, און און מ'דארף וויסן וויאזוי זיך צו פירן, ס'דא חומות, מ'דארף קענען אריינגיין, מ'דארף קענען כובש זיין אמאל אויכעט, אבער אלעס האט א סדר, אלעס האט א האט א ריכטיגע וועג וויאזוי עס צו טון. שוין, סאו דעטס דעטס מיי ספיטש אבאוט לשון הרע ענד די מרגלים, ענד האופפולי וויל בי עיבל טו קיפ אווער מיינד אביסל קליער אוו דיסטרעקשאנס ענד אוו אדער פיפלס טינגס דעט דעי דזשאסט וואנט טו פוט אין. גוט, האבן א גוטע שומר, האבן א גוטע שבת.